Te, sade bang na gamse de, wo fa de sade bang na gamse. Sade bang na gamse de, sade bang na gamse. Ola valide, kau bobo bobo kala, sade bang ga, wo kala ka bang ga de. Tune son fe ana sebi makasi kono hanya tena sesa fe akasale bank fa na makabede le fe ba on ko tefliki fanyi On ka fo mor me wante la be sande bang ni kui wo fa yera de ala na ko fe o ma na ko fe ala na ko fe Ese ramine o madure Guinée. Afala mere. Ese barfaga abara gandiki. Abara gandiki. Te ta dure Guinée fangangi nan fari. Na ma fene te ese fano ma fagade. Yuro mama nyogun ay ser fano ma gande. Te wata mun no ser mali de warata na gitte balema. Ya te no mai dure Guinée fangande. Na kui agangne barma ala munara few amato gisat de banque me mato ato gang ne ka ala astar yemu no retanga de few te este mara a Rachel na gari famane fagade to kwera ibara do ataram fo gango sono menge esira be minde ntiga fe ngase te kana bile yakuba alama iyo se fe nanama ba game di he hansan na tuwi itanga mafala aya ko banan fama gatar sudu maita anu yako baka Guinée no akadi saki herina motongo maita kui wonga ba wona basika wona sebide wona basika yandi wolu setma wona basika yandi wolube wo banama wo mpatere ko be wo masal de bangi kui woyati mogasal de bangira aganfe wo ma ala star pamane gande o famu mali atanu wo madure Guinée Esther birin ganfe o fabe o famu mali wo tanfada nyamane de walla wonga tera ko be naga wo masal de bangi ganfe yiki walla wonga wo ma ala star mali wo mpatera ko be yandi wofa mumali ala ka menge ya promara yitune ka fabara yi ka khlisenye anu sundunyi adi soto fol mera tule bar fa o mai fada nyama nema mona ma to de moyara to dangi khambi
mbara lara ala ka khera nira yakuba barma mbara to nyara I khadi so to kiya no ge juku ye banki fakana bendere fa gita kui wo manya mabara sewa Sikante ya yo muna fasa makli Yusuf ka bari findu mata ka herira sina ka ashtara ka salde banki gange anu Esther marigi nanaki dunia menge akan kirim pinara anyon yo muna gomo matala to fi ntanu magine bara to singiranu to ko fanna fada jame birim barge khala sambe kulunde ira kulo akirim pitinara na fe bara khe baragle khala wulida ki fukra ifarna tina mega masebe amenge yomuna bafeta ila taala e ala nam nyomme ikaya mana kantiri yeki sonde yalang ala khilira ubimbara farasqa wayme ubarati nafira iyo nabirin wobirin gafara lontan mubara me kuyese birna gidre me fi fari mu ala ye batu ma ba kay ala telenna anu amane se birna kan yalang ko belagara nanu atamane anu na ba belagara o mula me sesera sono mu mana ala mo yo mo ala bete yomuna bafi akerim pitira mengi bete yomuna bafi ila utara kore anu bori menge bori anu kore menge mubarla agana miyome na ga kare tagira sa yomi tagi mola ga khaira mo mu tagira sa mo tagi mo bramane e ga fe fora mo bramane ga fe fora astar kasal de banki kanaki nye sulu dangi khambi yimi nan tin birma na ku sono na nye sulu birin kui heri anu neme anu bonyesa ara gurune faba jamna diema na wakati kembuma nam nyome khagina yakuba Rachel anu tageri difriendema Yusuf Fabeba Awanna Fabe ntayo ani baba wombiri nga sa gbengbere fari Awanna nala fama ne mo wombiri nga sa wumanye Nami yomme wumadi Yusuf ra fama rema afama heri gbegbe nana Rachel Rafan Yakuba mabel duware ya bari sindi tamba ni Yusuf Yakuba boheba kana Rachel gafira ata Yakuba ko ma to runye afala mbejida ana walfe amwa min fara manyere ana bangi kutu penance bari atanga mara feu amuno manyera de ne agara Rachel mu bira fogora haki ara fama ibara na me
Ngaru ne ki di menere marono ya. Salimo garu. Ina gidantu maso fe e boro tagi. Yongo ma ana kansa meme buna fama finde nke tungomara. Iyo bakolo nana miyome ize kadinara akolo yakuba na kadi fafe fange fada jamane kui iyo wane kola fanyira no matodi mindeng mane gari na siga ana meni briki rasato nke kana jamane ma inga na ngafo wa manjetu awon bara fan aha bran fora Dina fawe ba Yusuf tongo wanga ya bere alu ko tunno bo gamali de walde ciana hay Awa. Rachel, iwa mapende nampala pembeka. Na fiye ba ganyalawan kifai. Na mingamme a tamfiye kolo. Tanu inuwali Ba yin senator ta moga fe ba lui bonye. Nana ya ri fa mo yire to. Ba, afala mo be ba pende na bare. Ba, diwe en fala mo be go. kome na kan tigunaki akilo kanan ne afar bo manya wainan na Jacob na minde fara heri munu ne ki insoro tay laban afal me ban soro na sera bare kirana le rima mfa fi na kan fal de be na fama ne i computer fil de ki fan ara nya ko mo ko na fama na fara modi afalan be go so na se mo ndori ibaba Isaac ala barakata ko sera suwaira ala nan gbena wona o man gbilim mata na mamma
alaga na myome aha ina setori exact dangere na myome ita yahuba ita na fama ketu gude kana nyama nema tanga ga ngana fala be katra bi tara gina mafaga mo aka na fala mbanga fala be il faut mon qu'il de fadan yamanema fare non dinara adam madiyo mutenga mana medini ko sifare ala hadali dara kiyama imma mun me kidana ninne adama istis wulu medini be sifare mbara wonu wasa kifan wonu na baande nala makula mane aka yotira lufima anu boyensa yahuba mo na myoma fam itum ma fetere na mo be musa fala be galu gi fada nyama na kuy mo gabbara e gu fora ko anu nyanyi itum na fira mo be fadan jamaira famma agol mo ma ngakile ni ta kuy kono affaire mon be na tekile ila usala namma amu ko nganyera na kine ala wa ko ntini nanana alsati na gisede on kiri mana yita ku wonno ma sigade sono mo pam bramane fogora ntanyo magine bo bimbra mo yala mo gabere fogora mindeni sigate kan ni fogora dambi mo na mo nira mo mu kiri be randira pitira nyoima wo mu no ma brende ntan fogora nagam fam fa no be o luta ku be fadan jamane ku be ma bangi na kan tiri kimbara tu mapo waso mbara tu kono akolo fina wota gi inina tanganenu munna fulana mun bira mane fara no na fa alama mori ni gabile brin kay ibrahima haram ga jamane nara itan fa si somna won fantagi na am famo fando be wolu be yiri si somna kinya tantuina alabe barma abarakreya fi umma anu sariera na pari lunya usetma be nyanya gbegbe na reki tore heri mbir na kay takon kirimira kono to fana be na kay ala men gara fomara pamane kilebe wokuye batune kono illa taala bara usunde yaka alkutu ha kulun akrim fitna na yine ben sifat men dera nakui wona me kuyira o fala to ngola kire ala kirim fitnara misali muna ayon yu mo men ben sifari wolu ala gambira o manga ga fesu alu adaka kiana ga fefe na ga yine ben sifari wala masara alu kyoki wa kula tan men gera lu yama kana mara mulu yama wulara illa taala ayati wura kwesu kuyiba o ga fibrin kulun ala ga ni malia ko ma untem bete wonal kifan ibara wolmbe nye bibi neki ma yere fogora ibu sese mo gorma nakui sese muna ira yoke muna ira kobri muna ira mbara limane mbara ma yere sati keretu ngombara so ira alokotun ibalu fiqano sonne adibe inwal kifan inwal kifan inwal ki ala na bibi na fi famma ba inu walkifan ala rasinu santa ya fina langa sarifi barman lan langa sarifi no abar nyebe bina na bambe wali kwi walkifan ala albarka inwali nam yomme inwali Allah ga obrin kanta Allah ga kanta
Ntena falambeba. Nande, Zalfa, Anumbela, Ngara Sentonema. Nuna falaribe. Dina nana falase. Juda, Amerne, Zalfa, Anumbela, Enana wen falase. Namuna dime di yora kirara ya mer nokui ito na mawagfe ni yabima. Bela ingara walike nanunaga. Kuna ala to mudifi ingama. Iba benara pala aga bela tunga findaga ginera. Ala ko taga no di soto de kiana rai. Bela na di firin bagabe. Da anu naftali. Nadang rambi na bela ga fe tongo bela ga firinna. Kuna ito bantu to na fasto e firin ta gisono. Bela nyongo ma ga shal bagata nga bata ya ba. Ntene, Zafana ni awali rabama. Iyo nadang rambi mfangundi ya tinagati na mako gine tongo mfati bama. Nugawe inga ga fe rabaki. Abebe rai babara. Na fandan girambi. Zalfa na rai ta ga firinye soto. Garde anon azir. Ruban, Simon wansara bafe. Kurse baratahu, oma fura mafu kurse baratahu kosia. Lea, ima togo yakuba bara Rachel ga mara fayna dange. Awon tanto awon luna ala ha gine muna mo fanna. Nta muno ma hunja to na de. Di mu bwatan yira. Yakuba mara fayna ganna sira gama. Atanum be mara faya birin kire. Na ko inan se te man na to ne ma. Ike hakifan ibara to atira gonga nan be dangi fe wontan ai betu Mo baga mo nyara be gade. Abu bomma sono marsu. Yegara jungi kuringa kimi kimi. Na birin ku. Yegara bombe mo dangi ta kangira na na kon. Lea. Lea. Kilo yeri luru sono. Alo gombe kilo fu anu nani. Isabari Rachel. Ade mama. Ruban, Shimon, au côté de la gros. On va en lui dire, on va dans le baisser d'une droti. Jedan. Il y a ma frère, quand on ira pas mal de mer, on dit de se retirer, ma frère. Nara ba mane ma frère. Et ma frère. Le mania wunya Rachel. Wopa maliba. Gorodoin na. Wonga ya nye doin. Wonga doin yinyero doin. Ima gorode. Trera sa terra de ma fure. Zalfa. Rachel, Isabel. Nana setori. Nase me fa gole magimolira. Dina, Yusuf tongo era makuya biera. Fade. Akula ra bulonga kani. Lea.
fabe isif imusga fe dede naga fabe mira bolo fe se raguma fabe nare na isga fe minde naga fabe ade imusga tondi Fabe major Fabe nya Pina sitori ba gawa fende sanga masotoma Nasema karibu gari nya ibonye sa nya ala ramale agadi ba usinde na so na makifai hegi gine da baran ya kan tata usa pala ya go ba aga ala maganda be isa barinye Pina sira bari abasha te maskofi ira gine toro kifan kata ira ala makanda be ala ko tun aga di bari khairi bari mana na kan kuina kina magaru asala ba agadi nduroti ambo matum abudi so ba siga ira semali ba nandi na yang ngawa mapafene ba nandi falande dina fi fala ribe afafe dine ne nambari de nagam fama findi de fango nyara ina ka hamna ka fere to dina na tonya Joseph Masira aongai alo mbe afama sone ya dabe ala asinde ala gamale ibi akimula gawa keu afama nini de ibi bari fi ibi asbaratoro imo ba ma gata wayen falati ita yega nguluru yandi wakili ne ebe osega de wasugulu de kanan jamanema Nana sigade, nana fade, nandi nana naraba.
Yakuba inyo wasambe Yusufu wa mayandi. Inyo wasambe kifa Yusufu wa mayandi. Lea, inyo wasambe hadi Rome. Sai mo libini na ba girme bende fi fari yanda na kidi ya kolo bari madiye na rabale ya yandi na harabolo ina harabolo nayo waina na nayo enna Enapa nayo. Rachel foto Rachel mange mari Rachel fonde te mange mari Menge maridi kini Rachel na kinama menge maridi tembe ma alko mo hono da ni Rachel halema nayo en waina ba kala ni meke barasa ibro de sodi ibara bunya ana bagiku isi neme ni be o mana munyome ala ka khaira ala ka bon sa fi fama ko ne ibarabu ara fial ba dinyalu bala nwali na nyame biri kwane na toma wakati biri kinana asingena ki ibe moli gaso munta ngabari unala makula mala ga mumali iko tafili kui itayirin nan le yanya arashal kun ya gine mana tananya ala gade mama ala gade itara gine mama Medi heri mira ibara kutani na kaya na doi na labu tani neki dunia na kina dunia sama dikon kama dubene sokora medi dubene sokora jaba ba kata umma bonse dunia yomna gidiya model folga wagli sahatate dunia ga bagina yonta wunya faare bana wo moli falasi ana wo moli falasi ala kirin na mi ta no fati na ma ba mo di mo fati ina ka pese do gudu do ma ina na ba mo fa ma ka le ben oni na re chamane benjamin na fara na ki di fan do la ki na ni fan de la na ne gadi ne tanna
Nakui tana pinne garasha akir diranya. Wangi mata barna sinde. Enna. Waina. Itu mati. Nta dan bana mbe. Ala ne. Kamira fatama. Etongo wana gidunia ma hana jana. Nira di. Igunda kolo ingaba te korema. La gara ala fama ne ire fidama. La lu ala jana. Na gafe na mboyema. Ngara fama. Na la makandi mane aloko eka mo heri. Ano sini santi ya pan sode. Tenen. Anyambe. Ala jana dangi bera ka. Iyo atanan naki. Gafe baran konta fili. Bari meta ife gwegwe kule dumeri temu. Itantara gari ala kai kanta. Kakali sembe go inyebe. Mara to yata gima. Kakali eno awoyenye na kanfalama. Kabana kona. Ilu galo mu ngbe nira. Gidenga bore birina kona mugimu no maladara. ntara ba wa fe naki sisi mo medini jiso ba ke buruma a birin kirin tambe bar me birin wuli nera kono Yusuf ga dariye anan matoki na baran sondo isuku ni makan mana ya akalu nyira temunde mpama na kizi ya bada boyema Nye ge tongona ngunja ga shalbe na mu fama Yusuf lode tigidi yakui nta na nyoga sama ga mamman fasu ga lombagidi kono leya ita muno ma birna berma digo yira na wora ba fe fe fa nyo ma barma ngwa ko ina na kan na kol ma yusuf ga lunta tun setma Karama ombaraso fa ke nyamane nan ku yiki nan ma duniya seti ga dan din na kai Mbareto na fate wonu sene wala fa wonu sene yawa nan nyomme wala fa wala so un sirala
sene ubara sewa na miyan me tofera alaga yafa iga ginema alaga ariyanna fama barma muna kulon fe na ga masotori alaga boyesa anun karamat fi ima alana adamadida sanamma adamadima tunguna nana bak na fanga kifan mubara sewa alaga silu sente asira jore nenema ikhafa barakhari ikra kurumo boyama ikhafa barakhari kurumo boyama inisene Esa veita Iluwali Fakan afalambeba ewumbaba Isaac rakataka minde na muyome na ta ningira kulunka na belere na na setu Abraham ana gajina giyaku kuma wa fanna gata na ku nakui ngasiga tsino ngasi kantinge khari urama Lia afara birimbe ubirin gawma law ubirin ngasiga meni kirimire urama Juda ruba ufabe Basma ta ose so ni ba na furu masa be mu baba isa ka tabuji daburi Abraham alakanum tini alakani moro to gine mo yemme tilinga daburuti isa kini gira doni na kani kema are tamuka ni kafiri yako mba wana toto dona kapana na pena na boeman afra na ita na fini matana minyomera atanda ngirambi ita na mo pa mabena ngera iyo isi tabi ngana namane alaka sembe sima alkutunga no gagal masodi man fa almakula sembe sima alkutunga no simana da fanyira mana kai kasatena untan na Abraham tandem jaga lumba wana katan do maro gurana dula ko ngbe mai tanan pa tan do maro guru sima itamun na la tandem jaga ndu nana kan pan na ara gata yara haya kata do ibe na tan na ko maramba ake suyi mara suyi lo mba falambe kyana kai ana hambe ipanga to na me yira apa fale tan dangaran akalin pamma pangana do ma to na ngiriran Allah kasih nusante atima kisi neme na brari fogora kisi anin nema na nemme Allah kira tanga na miyome Allah kira tanga moto Allah kira tanga moto tanjo anun kanan nyama biring mubara dangani yama ay tananna halaga khairara akhira beta yomuna idunya danda fi masinde ba fe itanna namiyomme
ala gara giri igano ga walira afalam beba itano ma kulende womba faga mina no mana do mar gurdama alurum be na kan semben go dang fo mbirina anan pa ba ke tungudi Omi se so kolongo obi ke tongo ma sinwa na kan sabali ala ga fe man na bo na kamena meki na imo donse soma munyira to donse na minde kamena munta manna isabari mfafi nga donse fima nko Penan soto, nan se mo dege ma na imu donse gbegbe sa muntambe Yusuf Tamato iba donse gbegbe sa be ide so ri dege le ya ton baston wartifi penan se to rien e bo makuru e barame alonga benze matongo itan donse so ra de ira na fala rinyo sa idi me bi do ngoma iba manan toro de le ya ina na matandi ayo sa gara sel ga de ngoma faira sa fe yidi solo ferira manga gbele ma war nan ta di sa ta fe qalin so na ki faira ma dunya bende fin fare kono ala mu di fera girimma kono ala ma giri ala mengena ala de nya ya ko simbara ge foride mbari madie irati na ga magore ngima iralu nganyo ko sara ja ga de gomma la fekere na fama na nyoko sara gomma fainu fanna le yamato wali gba ya lo fe mu na kana wali gba ira nundime na fe na gare ni madiema yande nganyo ko sa yisufu gomma no madien de di khasa mu kuya kan nasuno ha hali mu konto fe mu fa mo kuya dira emi gari to nyira logo atongo nyira yire iman na gadiyamma de asale musa mara fa masabe ina gadiyamma feu diyamma ngamma mara fa masen yusuf be
be man na madunya dongo na maikifa nsi o mu ku ya sono angala asese masabe na mase mabe la na mbe feu man se wera so mana sundu mekui kono faga Lady na ranto ngunya gine ma bego. Lady tongo na be na Yusuf mukiri ya kolo ma fefera ngorima. Alu faga ga la de kamale na ranto ngora shelbe. Barma fama na nyongo sa de Yusuf Roma ala trando ga abari. Isi ka on e bang ma demba ya ba mu no ma Yusuf masukude. Ade namara. Ngarune ifa Yusuf krimpiti masukufi. Ifa gidiore don rira bolofi. Yusuf Medibate fansetma afala me bamedi yo mo se fe itena faga iri iyo ba ntene afide magafa inana amulu malo ingamadi nabiri ndenga gambi mpebiri na ba malo go na miskina yakulu mai no alsaf kifa imagana ma laari keren tongwebe ni te fa biri na ba ma ne ba dunya bende fun sare ihin ne ma sebe alon tanan do ne bare awa tongo ma fure kana mar na ngar masala manego nana fala neki mu Yusuf to ma mu nyara sono ndena fala ribe ade apa ma ne be wakati biri o fa biri ha na bi ngu mu no be de sinonka iyo ngai wona be da faina awa wosiga sono wata ga te min de ka me muna wata manye wara ba don radi to dangi gambi wotanan kan sanno ma o nyogo sali yere ro masono mono brende o fokolo sono lan ne sono galube ngano mri ga konto fili ya badi nana won farbi yande o nyogo sawete kan go manya ona ga hame fefira ba sali boy mumni di medi mum mara sono nakolo wosiga sono ntene kena ntene kisinu nene be o kena go made ntene kena ikena go nkaim Yusuf barafa ntene ikena go madi o yo sa Yusuf go manya awayire ntene itantugu ala ga gera nda fala ga kredi torofe ji kredi mato nya makolo mama asale pindi fe kredi la nafa na se me mo fakam na dangi gambi irade fama boy sa soto de faka gambi kono nta fe nya ga muna bela boy madi ntan na fala fe ne nu gan faina nira no Yusuf be bani ma ama yuto ga fangira ima nyosa ga ma fanyunu fanna ali museso ya garambe mbara kulo fe na ga ne boy ma wa fala mbaba nan sala ba ga fe wo museto fe wo ya timutima nga Yusuf masonna nga ma yuto ina sala ba ga na fe barma ibara Yusuf Khamara fanto ibara sayama dang fe borira idugu fanyira guru mama ngahune ga tarefa ma tonera badi amabrikima Yusuf baral gelu de irilira kuno liya fan annafa ma kina ke yatma
salo mo fe kolonge alo ala tara baso tonati fa mabri kima jalfa nin bela na mi firiye nan wannan te ya safe gade boyema gisu tam mabri kima le ya mara few ala Yusuf ratanga mere ga ben san wannan te ya ana ga ratanga ya goyema nakolo fi faran konto fili do re khafira ali muga ngonya ngisi tongo wana nama sonna nakolo kame nama ngisi na fabe madi yare wongai bangai sana ala ki kanta na iba isu do manene to ntana na denga ga na kinye na iba mando manene daga de mfonde ka sende na gari ba mun bida fi won fora ya coach nani mundu Yusuf agola mai tanu nan tunga lara mumuno malalela umma umba bala ga gaira nara alanne aga lumege ya mal ala ko aga lumege ga konto fili ya badi ina meri afalam beba e ba Yusuf ado manene to iyo araliri afainu fanna afanga faina Jidan, Ruban, o fa ma fure. Mo fa fe. Ima to Yusuf na kina ala nan tun ska fe fanna. Alu mana ala anga fa fe no fa be. Ina meri. ntamma kulu idi do gongo fe na gamma atarantu ira ya to lima kona dede mu da faima